worship God. We magnify your name. Hallelujah, hallelujah. Dumakder tayo marod kakapsat, nadaydayo iti Apo. Ituloy tayo iti nadanon man ang tila iti ngarabitak no maidayaw tayo ni Apo Diyos, baban iti Ilocano service, karami din tayo, na imbag nga rabi tayo kakapsat, kan uray pa'y dagiti agbibuya kada kami, nga agur-uray, na imbag nga rabi tayo kakapsat, kat makikadwa kayo nga rod iti dahito nga oras, tat kantaan tayo nga rod datoy, oh how I love you Jesus, sakbay nga kararag tayo kakapsat. Hallelujah. Ilocano kakabsat, hallelujah. Ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, kaputay na yat na. Paminsan tayo kakabsat, hallelujah. Ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, kaputay na yat na. Hallelujah. Makipagtamad tayo nga ron kakapsata, agkararag tayo. Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka, tiday ito yung rabi manan, Apo. Nadanon mi manan, Apo, tiday ito yung rabi, itap na daydayaw da ka, Apo Diyos. Apo, hallelujah, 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 sikati Diyos, Apo Diyos. Ngamang mangted kada kami, Apo, itipig sami, salun at mi, ti uray may sakada kami, tunggal may sakada kami, Apo Diyos, hallelujah. Dakil unay ti panagyaman mi, ti dahi nga rabi ita, nadanon mi, dahi nga rabi nga adaan, Apo, itipig sakin salun at tunggal may sakada kami, Apo Diyos. Uray pa'y dagiti agbubuya kada kami, Apo, hallelujah. Ngamsakbay nga may kami, Apo, si Papa kumbaba kami, nga umayken ka ti dayto nga rabi, hallelujah, padalos kami, Apo, sakbay nga tultuloy mi dayto nga ramit mi, Apo. Sikimatam dagiti puspuso ti tunggal may sakada kami, Apo Diyos, no dati makitam kad, Apo, nga basol, kadagiti biyag mi, Apo, pakawanan na kami, o Diyos. Linisam dagiti biyag mi, dagiti puso mi, dagiti panpanunot mi, Apo Diyos, tapno may karikam manan, Apo, ngagdayaw ka nagserbi, ti daytoy nga rabi, kas maidayaw manan, Apo, iti napatugunay nga nagan mo, Diyos.
Apo, bendisyonam dayto nga ramid mi, Apo, nang runa dagitag bibuya kada kami, kan uray pay dagitag dingdingag kada kami, Apo Diyos, lukatam ka dito na espirituan, Apo, nga pamati dagiti nga kakabsat, kat babaan, Apo, iti pananglukat mo, maawatan da ko, Maapo, nga nasyat dagiti sasam, Apo, nga ibingay, Apo, iti ayatem, Apo, nga dipan mo, Apo Diyos, kas, Apo, maikasaba dagiti sasaom manen, Apo, ti dayto nga rabii, kat, Apo, lukatam ka diti puso, ti panunot mi, Apo Diyos, hallelujah, kat maawatan mi ko mga nasaya at dagiti nga sasaom, Apo Diyos, nga ingkam dinggan, Apo Diyos, hallelujah, kat Apo, hallelujah, dawatan mi ti panangidalan mo, ti tunggal may sa kada kami, Apo Diyos, Apo, gyaman kami, kat dayto ti dawat ken kararag mi, tinapatagunay nga nagan ni Jesus, nga Apo mi, amen and amen, hallelujah. Ay tultuloy tayo kakapsat ti mangidaydayaw iti Apo, kantaan tayo dato yung naununag pa'y madaydayaw ka. Naununag nga ayat ni Jesus, ipaligos na. Nangat nga to, maya kinasiri, isurong kanya. Una, unet pa'y, kenangat nga tupay, aking nasiri, itet mo kanya ako. Naununeg, Espiritu Santo, wen ala enan, ket agtaeng agpagayatan na di manubot ko. Una, ununeg pa'y, kenangat nga tupay, aking nasiri, itet mo kanyak Apo. Naununeg payuray narigat, para mo din na dinasantuan nga ayat ni Jesus, tapno agungaan. Una, ununeg pa'y, kenangat nga tupay, aking inasiri, itet mo kanyak Apo. Naununeg, ingal daw ken Jesus, aging kat malpas, di
Hallelujah. When apoy ka na kami pa itinanunod nga kinasiri ba po. Madaydayaw ka, madaydayaw ka, madaydayaw ka. Oh, glory to you, God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kantahan tayo nga roday ito kakabsat. Hallelujah, tinagan na napatag. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Hallelujah. Patgek unay abalik sen ikantaken ol uliten pusukin na parang sakin tinagan na ni Jesus, o nagsamiten. Jesus, di agbalbali. Jesus, ingkam dayawen. Nagan mo nabaten. When ayatek ipangruna tadaktel ti kaasina kapoy ko ti badangan na tinagan na ni Jesus. Jesus, o nagsamiten. Jesus, di agbalbali. Jesus, ingkam dayawen. Naganuan nabaten. Liwliwaen nato'y naken. Parag sa'kin nato'y puso. Luluwak tiin na punasen. Tinagan na ni Jesus. Jesus, o nagsamiten. Jesus, di agbalbali. Jesus, ingkam dayawen. Nagan mo nabaten. Awan ti makaibaga. No kasatnot kasamit na. O ikanta ti mamengga. Tinagan na ni Jesus. Jesus, o nagsamiten. Jesus, di agbalbali. Jesus, ingkam dayawen. Dagan mo napaten. Maminsan pa'y kakabsat. Hallelujah. Jesus, o nagsamiten. Jesus, di agbalbali. Jesus, ingkam dayawen. Nagan mo napaten. Hallelujah, kararag tayo kakabsat. Hallelujah, hallelujah. Oh, madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka, madaydayaw ka, Apo, Diyos nalpasan, Apo, iti panangidayaw miken ka, Apo. God, Iti daytoy, Apo, nga rabii ket Apo, tumakderen tay ayatem, Apo, nga dipan mo. Hallelujah, hallelujah, Apo, hallelujah.
Bendisyonam daytoy nga dipen mo nga pangilasatam Apo kadagiti sasaom Apo Dios. Sapay ko maapo iti kararag mi Apo isuna Apo iti triple anointing Apo. Hallelujah tapno mayibkas naman Apo dagiti sasaom iti daytoy nga oras Apo. Nang runa Apo kadagiti agbubuya kada kami dagiti agdengdengeg Apo Dios. Hallelujah kada kami iti online, Facebook, uray pa'y ija YouTube, Apo. Hallelujah, dawatin mi kadi, ti pananglukat mo, ti na espirituan, Apo, nga pamati, dagiti mga kakabsat, kat dagiti nasasam, Apo. Aramidin naman ng Apo, na kay panglupan, dagiti sasam, kat dagiti hana, Apo, nga masayang, Apo. Hallelujah. Kat Apo, baban, Apo, iti panagdengag mi, kadagiti sasam, Apo, mapabilig, iti pamati, iti tunggal may sakada kami, Apo Diyos, nga, agserbikin ka no man anyaman Apo nga problema nga umay kada kami Apo kayang-kaya mita dagiti sasaom Apo nga pagtakderan dagiti anak mo Apo Dios isu nga Apo bendisyonam dagitoy nga sasaom Apo nga ipalasat mo iti adipen mo Apo Dios ket dagitoy nga sasaom manen Apo Dios maitalimeng kumakadagiti ko anggan iti puspuso mi Apo Dios isu nga Apo gyaman kami iti daytoy nga rabii dawaten mi ti Espiritu Santum Apo nga makikadwa kada kami habang Apo nga agdengdengeg kami kadagiti sasaom amang pakaawat dagiti sasaom kada kami Apo Dios. Agyaman kami Apo, gyaman kami ket daytoy ti dawat ken kararag mi ti napatug-unay nga naga ni Jesus nga pumi. Amen and amen. Thank you. Praise the Lord. Naimbag nga rabii tayo amin, kakabsat, agyaman tayo ken ni Apo Dios iti kinaimbag ken nabak nang ayat na iti sagtunggal maysa kada tayo, kablawak dagiti kakabsat nga agbuybuya, itatta iti daytoy nga rabii. Maragsakan kami launay, nga agserbi manen kada kayo, kakabsat, nga agbuybuya kada kami, manipod dito'y Commission for Christ Fellowship ket sapay kumanga ni Apo Dios ti mangbendisyon ken makikadda kada kayo bayat nga da kayo nga agdengdengeg ken agbuybuya kada kami itatta iti daytoy nga rabii ket sapay kumanga ni Apo Dios iti mangbendisyon kada kayo ket mariknayo kuma ti presensya ti Apo marikna tayo kuma iti kadda iti Apo kadagiti bibiyag tayo itata pacheck launay nga dagiti kasapulan tayo iti agdama nga panawen tayo dagiti sasaw ni Apo Dios isu nga taraon dagiti biyag tayo nga na espirituan madaydayaw iti Apo agkararag tayo kadi Apo madaydayaw tanapateg nga nagan mo agyaman kami launay iti daytoy nga rabii Apo tintad mo manen nga gundaway ti sagtunggal maysa kada kami tapno no agserbi kami kanka agdaydayaw kami kanka ket dagiti biyag mi Apo itadmi kanka itatta iti daytoy nga rabii tapnon pagserbi mi manen kanka pagdayaw mi manen kanka ket dawaten mi kadi Apo nga ipariknam kadi ti presensyam kadagiti biyag mi Apo penleken na kami kadi kadagiti pannakabalin mo Apo Dios tapnon dayjay kaadam kumaapo kadagiti puso mi kat mariknami kumati agtultuloy nga panangayayat mo kada kami madaydayaw tanapateg nga nagan mo bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami bendisyonam dagiti nga kakabsat bendisyonam dagiti agdengdengeg ken agbuybuya kada kami itatta iti daytoy nga rabii Apo Dios sapay kadi nga sikamet ti magikadda kadakwada bendisyonam met ti adipen mo aramaten nak kadi Apo akalasugan ti bendisyon ket tulungan nak kadi Apo nga mangilawlawag kadagiti sasaom. Amay kaputinagan na Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy. Amen. Praise the Lord. Iti daytoy nga rabii kakabsat itultuloy ko ti mensahe nga inyag ko kada kayo iti Domingo may papan iti panagplano iti masakbayan. Praise God. Iti Domingo, nakita tayo, when impakita ni Apo Diyos kada tayo, nga masapul nga agplano tayo, agpanunot tayo, no anyada, dagiti masapul, nga ramiden tayo,
kadagiti masakbayan tayo. Ti teksto tayo kakabsat, ibagana kada tayo iti Santiago, Kapitulo 4, versikulo 13, agpatingga ti versikulo 17, balaagan na tayo, dagiti sasao ni Apo Diyos. Ket daytoy nga panang balag na kada tayo, dagiti nga sasao na, at dada dagiti malipatan tayo, at dada dagiti saan tayo nga maaramid. Isu nga masapol, nga palagipan na tayo ti Apo, kadagijay nga nakalipatan tayo, kadagijay nabaybayan tayo. Isu nga, dahito sa o ti Apo itatak, ket maysa apam malagip, iti sagtunggal maysa kada tayo, tapnon saan tayo nga mapukaw, dayjay masakbayan tayo, nga na espirituan, dayjay masakbayan tayo, nga biyag nga agnanayon, nga ited ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Isu nga ti versikulo 13, agpatingga ti versikulo 17, palagipan na tayo dagiti sasao ni Apo Diyos. Kunak iti Domingo, nga ti tao, panpanunutin na ti biyag na laeng iti daytoy agdama aksasaad ti panagbiag tayo diti rabaw ti daga. Isu nga ti tao agpanunot, no anya ti maala na, no anya ti magunod na, no anya ti maganansya na, no anya ti maornong na, ita ken into nubigat. Ngem ti sao ti Apo ipalagipan na tayo kabsat, nga saan kumaakas jay, dagiti plano tayo ken aramidan tayo, ikan tayo met, ti panagplano, tayo kadagiti masakbayan tayo, iti biyag tayo, nga na espirituan. Importante ti biyag, nga na materialan, na pisikalan nga panagbiag, nga mas importante pa'y kakabsat, dahil biyag tayo, nga na espirituan, iti masakbayan. Gaputa, ti sao ti Apo ibagana, nga dagiti amin ang maornong tayo, maala tayo, matagikwa tayo, iti daytoy nga biyag, agpatinggadalaeng iti daytoy nga biyag, kakabsat, agpatinggadalaeng iti daytoy nga biyag. Inton matay ti tao, inton matay tayo, awantot maala tayo, ken awantot maitugot tayo, kakabsat. So nga, agpatingga tayo lang, agpatinggalaeng dagitoy, iti daytoy nga biyag. Ngem, ti sao ti Apo, ted na kada tayo, nga ammo tayo kung mga ipateg, dahil biyag nga na espirituan, tapno iti kasta, ket maaddan tayo tinamnama, iti dayjay biyag nga ganayon, nga ited to ni Apo Diyos kada tayo, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Nagpatinggaak, iti Domingo kakabsat, dito'y versikulo 14, iti Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, nga ibagana, dito'y kakabsat, dahiti sao ti Apo, nga diyo ammo no anyan to, ti panagbiagyo, into nabigat, ngamin mayarig kay iti angep, ngagpukaw kalpasan na apag darikmat apanagparang na. Ditoy kabsat adda ti dua nga saritaen na ditoy. Kunak iti Domingo biag nga awan ti namnama na. Dayjay tao nga nabaknang. Dayjay tao nga nabaknang. Anya dayjay tao nga nabaknang nga sinaritak kada kayo iti Domingo, iti Lucas Kapitulo 12, versikulo 15, agpatingga ti versikulo 21, dayay nakita na ti biyag, no anya ti addaken kuana, ti biyag, nga kinalkalikaguman na, ti biyag, ama addaken kuana. Isung amin dagitoy nga kinalikaguman na, napaadda. Kakabsat iti panagbiag na. Ket iti nakita na nga ti apit nan, subsobraanen, nakita na nga awanen ti pagidulinan na. Ket kinunana iti bagina nga agarami dakpanen iti dadadakkel a pagidulinak. Tapnon adda iti pagyanan dagitoy maapit ko. Wenno dagitoy sanikwak nga adda kanyak itatta.
Iso nga, iti nakitanan, iti nakaipatakderen, ket kunana naggasat ka ket din bagi. Naggasat kan bagi kunana, tadda amin masapul mo, iti adon nga tawtawen, aginanaka, mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Ngem anya iti sungbat, ni Apo Diyos ken kuana, maag. Itametla arabii, matay ka. Itang arabii, ano to ngay dagiti nagaransyam? Ano to ngay dagiti nagunod mo? Ano to ngay dagiti naornong mo? Kuna ti Apo, ken kuana, isu nga kunana iti Apo, itang arabii, matay ka. Siya sinon to agtagikwa. Kadagito nga inornong mo. Isu nga, awan tinamnama dahito nga tao, iti biyag nga masakbayan, at dati namnama na iti agdamalaeng, ngem awan namnama na iti masakbayan na. Isu nga namnama iti biyag nga awan kapapayan na daytoy kapsat. Isu nga iti daytoy met nga rabii, may sapay abanag iti adda iti daytoy bersikulo 14, daytoy kinaababa iti biyag. Iti mo una, awan namnama iti biyag, daytoy maikadua, ti kinababa ti biyag. Dito verse 14. Diyo amo no anyan to ti panagbiagyo iti nubigat, ngamin mayarig kay iti angep, ngagpukaw kalpasan na apagdarikmat ti panagparang na. Iti dayto yung rabii kapsat, mabalin abilangen dagiti alaldaw ti panagbiag. Ngem dayto ti laglagi pentayo, ti panagbilang adda, ti panagbilang adda ti panagpatinggana. Ti panagbilang adda ti panagpatinggana. When mabalin tayo nga bilangen, dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo, ni Ate Neneng ket 37 years old na. 73 years old. Ti panagbilang na itatta. So, agtultuloy pa laeng ti panagbilang na. Ngem, ibagana ditoy, kakabsat, ti panagbilang, meron din hangganan. Adda ti pagpatinggaan, iti panagbilang tayo. Uray pa iti panagbiag tayo, kakabsat, adda ti pagpatinggaan na. Apay ngamin, kasta ti biag, nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Kasta ti biag, nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Anya nga ta tilangat, tilubong tayo itatta, no awan ti matmatay. Apo nakadadungatan, iti tao itatan, no awan itinatnatay. Nakadadukit dingatan, dagiti ti makan, no awan iti matmatay. Ngem, itatta pa itadda ti matay. No daduma, agkurang pa iti makan, agkurang pa iti kwarta, ken daduma pay. Ngem, kasta ti nakaparsuaan, nakaiplanuan iti biag, iti tao, adda ti pagpatinggaan na. Ayayaten, agakabsat. Isu nga, ni Job, ibagana, iti Job, kapitulo 7, versikulo 6. Job, chapter 7, verse 6. Nga aggibos, ken aglabas ti biag. Aggibos, ken aglabas iti biag. Kunana ditoy, aggibusen, dagiti alaldaw ko, nga awan namnamak. Aggibusen, dagiti alaldaw ko, nga awan tinamnamak. Naparpardas da, ngem barkelya, iti panaglabas da. Isu nga, kastoy ti nakayarigan iti biag tayo, kakabsat, aggibos, ken aglabas laeng iti biag. Uray ni Job, ibagana pay, dito'y kapitulo 7, versikulo 9, ken 10, may papan iti biag, nga agpukaw akas ulep iti biag, kakabsat. Kas ti ulep, nga aglabas, ket agpukaw, kasta ti tao amatay, ket into nagsublin, malipatan pa yen, dagiti makamam mo, ken kuana, kasta ti biag, kakabsat. Aglabas tayo, akas la ulep, makita, ngem inton matay ti tao, malagip pay laeng ti sumagmano nga aldaw, bulan. Ngem abaka inton makatawen, inton aglabas sen iti makatawen, malipatanen ti tao, iti tao met laeng. Kakabsat, wenno siya sino man amatay, hantay nga ammo. Kakabsat, isu nga kasta ti biag, kasla tayo
ulet iti nakayarigan tayo, aglabas ken agpukaw iti tao ket matay. Kakabsat. Dagiti aldaw tayo ket kasla aniniwan kunamanen ni Job. Dagiti aldaw tayo ket kasla aniniwan. Job kapitulo 8 versikulo 9 kunana, ababaunay iti biag tayo ket anya ti ammo tayo ditoy daga, aniniwan laeng iti kayarigan tayo. Kastoy daytoy biag nga inted ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Maysa tayo laeng akasla aniniwan dagiti panagbiag tayo. Makita tayo ti aniniwan tayo. Ngaminton madamdama hantayon makita ti aniniwan tayo. Aglalo no agtindek ti init, hantayo makita iti aniniwan tayo. Kasta ti nakairantaan, kasta iti nakayarigan iti biag tayo. Kasta ti panangilawlawag ni Job iti biag ayayate nakakabsat. Sa balipay ni Job ibaga namanen iti Job kapitulo 9 versikulo 25 ken 26 kunana, napardas ti panaglabas dagiti alaldaw ko. Awan tinaimbag kadakwada, oray la kuma numaysa. So makita yo, napardas ti panaglabas dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo kakabsat. Di tayo mapupuutan. Di tayo mapupuutan. Into bigat, Lunes manen. Into ni Ate Neneng, ni 73 nagayamen. Itatangal daw. Hantayo nga mapupuutan ti aldaw. Dagiti panagbiag tayo kakabsat. Isu nga, kunana ditoy, verse 26, lumabas ti biag ku akas iti kapardas abang ti bangka. Kas iti kapardas ti agila, amang sipayot at tukmaan na. Kasta ti kapardas, iti biag nga aglabas, kadag iti biag tayo kakabsat. Apag darikmat laeng, apag kanito laeng. Isung nadalduma, kasangsangom itata, kadkadwam itata, nadamag mo into nubigat, awang gayamen, natay gayamen. Kas jay ti nakayarigan, iti biag tayo, nadalduma ayete nakabsat. Isu nga, may isang ubing nagsaludsod, kaya ni tatang na. Tatang, kunana dahi ti ubing. Mano ka di ti tawen, ti may isang tao, san tumatay. Nagrigat a pinanunot dahi ti ama, dahi to'y asaludsod ti anak na. Kinuna dahi ti ama. Anak ko, mapantay di sementeryo. So, hindi mapandat di sementeryo, impakita dahi ti ama, dagiti tawen, ti panakatay, dagiti adat di sementeryo. Anak ko, dahi nga tao, natay, idi sa nga pulo ti tawen na. Napandaman na iti may isang nga nakaita naman. Ket kunanat ti ama, anak ko, daytoy, ket natay idi 50 ti tawen na. Imakar damanen. Ket kinuna ti ama, anak ko, daytoy nga tao, ket natay idi agtawen iti sangagasot. So, kuna daytoy ubing, nga nagsaludsod numano ti tawen, ti tao san tumatay. Kinuna daytoy ubing, san gayam nga agpapada, iti tawen, ti panagbiag ti tao san tumatay. Isu nga, iti biag tayo kakabsat, san tayo nga agpapada? No, kasanot, katidog, dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo. Isu nga, ibagana, dito'y, versikulo 14, nga ti biag ket narasi, narukop, kasta ti biag, kakabsat, narukop, narasi, dahito biag tayo, iti kada tayo ditoy. Ngayon madaydayaw ti Apo, dahito nga bagi, kakabsat, ket balbaliwan to ni Apo Dios, balbaliwan to ti Apo, dahito nga bagi, ket itadton ti Apo, iti bagi nga santon nga matay, itadton ni Apo Dios, iti bagi nga saanan nga grupsa, itadton ti Apo, iti bagi nga santon amadadael, madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Itadton ni Apo Diyos kada tayo. Iti biag. Asaanan nga narasi, asaanan nga narukop, asaanan nga matay. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Isu nga agplano tayo, tapno iti kasta, saan lang nga
Biyag laeng, agpatingga dito, iti planwen tayo, apan nagbiag, kakabsat. Ngayon planwen tayo, iti biyag tayo nga na espirituan. Tapnon iti kasta, ti biyag tayo, ket addan tayo, tinamnama. Nga dahito nga bagi, matay, madadael, mapukaw. Ngayon kalpasan na, ited tumet niya po Diyos kada tayo. Iti biyag nga ganayon, asanton amatay, santon amapukaw, santon amadadael. Madaydayaw ti Apo. Dahito nga bagi, agsangit, marigatan, bayat ti kadda tayo iti dahito nga biyag. Ngam anya ti kuna niya, anya ti kuna ti Apo, anya ti kuna na kadagiti sasaw na, into adda tayo iti pagarian ni Apo Diyos. Awanton ti ladingit, awanton ti sakit, awanton ti panagtrabaho ijay. Madaydayaw ti napateg, nganagan iti Apo. Dahito'y kuma, ti tartarigagayan tayo anamnamaen, nga magunod tayon to, nga ited ni Apo Diyos, kada tayo madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo, ay ayaten na kapsat. Iso nga ti dahito yung rabi, mabilang tayo, dagiti tawtawen, ti panag-birthday tayo. Mabilang tayo, dagiti tawtawen, dagiti panag-birthday tayo. Ngam ti Diyos, ti mangted, ti bilang, dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo. Ulitek kadi, mabilang tayo dagiti tawtawen, dagiti panagkasangay tayo, panag-birthday tayo, kakabsat. Ngam ni Apo Diyos ti bangted, ti bilang, dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo. No dagduma, kun kunak ti Apo, mano nga ta Apo, ti tawtawen, dagiti alaldaw, dagiti panagbiag ko. Mabalin as ni Apo Diyos, sanak nga sungbata, sanak asungbatan, numanot tawen kunto sa aktumatay, when numanuntot tawen ko santo umay ti rapture. Hangas batan ni Apo Diyos, dayeng nga kararag ko. Ngam ti dawat ko, kan kararag ko kani Apo Diyos, Apo, tulungan nak, nga mangisagana, iti biyag ko. Tapnon iti kasta, ket addaak nga maikari, ti kayat ko nga sawen, panpanunutek, dayeng biyag ko, nga na espirituan, amagunod ko, ken ited to, ni Apo Diyos kanya. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Mabantayon ti sumaganad. Dito verse 15. Santiago Kapitulo 4, versikulo 15. Trust in the Lord. Dito sermon ni Pastor itatay bigat. Panagtalek kani Apo Diyos. Trust in the Lord. Kastoy kumakit diti sa wenyo. Dito yen. No ipalubos ni Apo Diyos. Agbiag kaminto, aramidan minto, daytoy wenno dayjay. Daytoy ti balakad ni Santiago wenno sao ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Isu nga kunak iti Domingo, no addamay sa nga planwen tayo, no addamay sa nga aramidan tayo, kuna tayo kuma, no ipalubos ni Apo Diyos. Ngem anya ti panunot iti tao itatta. Ti panunot iti tao itatta, ipalubos naman, ken saan ni Apo Diyos, aramidan da. Aramidan da daytoy. Gaputa, apay ngamin, nga aramidan da. Gaputa, napigsada, kapigpigsanda, adati kwartada, adati adalda, ada natalged nga trabaho da. Daytoy ti pagpanakkel da. Daytoy ti panpanunuten da. Gaputa, da aminen, nga masapul da. Kastoy daytoy tao nga baknang. Ijay Lucas chapter 15 kakabsat. Hanan nga ingkan kanon ni Apo Diyos. Hanan nga imbibiyang ni Apo Diyos. Hanan nga imbibiyang ni Apo Diyos. Dayjay no ipalubos ni Apo Diyos awanen dayjay kankwana. Awanen ijay diksyonaryo na dayjay no ipalubos ni Apo Diyos. Ngem daytoy kumati saan nga mapukaw kada tayo, kada giti panagbiag tayo kakabsat. No adamay sa kumabanag nga planwen tayo, ken aramidan tayo, masapul nga ikumit tayo, masapul nga ibaga tayo ken ni Apo Diyos, no anya ti plano na, no anya ti pagayatan na, iti dayjay tartarigagayan tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, masapul tayo, kasapulan tayo, daytoy kakabsat panagtalek kani Apo Diyos. We need to put our hope, we need to put our faith, we need to put our
and desire in the Lord. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, masapul nga maadan tayo, kakabsat iti panagtalek, kani Apo Diyos. Masapul nga maadan tayo, tinamnama kani Apo Diyos. Saan tayo laing nga mangnamnama, saan tayo laing nga agtalek, kadag iti bukod tayo nga bagi. Gaputan na salon at tayo itata. Gaputan na bigsa tayo itata. Kakabsat, saan tayo lang agtalek. Data, di tayo amot, ti aldaw tayo no bigat. Di tayo amot, ti aldaw tayo, into no, maminsan ng aldaw. Kakabsat, so nga masapul nga, han tayo nga agtaltalek, kadag ti bukod tayo nga bagbagilaeng. Gaputan na kapigpigsaan tayo. Awanan tayo ti sakit. Kanda dumapay, when no, adda ti sanikwa tayo, adda ti kwarta tayo, nga igigaman tayo. Uray ti kwarta kat mapukaw, aglap ti kwarta kat aglabas laeng, kadag ti dakdakulap tayo, aglabas laeng, kadag ti ima tayo ti kwarta. Kakabsat. Isungat yad adda kuma, nga pagtalkan tayo, kakabsat, adda kumalaeng, nga pangnamnamaan tayo, ket ni Apo Diyos, nga mangmangted, kadag ti adda kada tayo, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo, tano agtalek tayo kan kuana, tano mangnamnama tayo kan kuana, han na tayo nga baybayan. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu nga ni David, kunana, sa anak pa'y nga nakakita, kadag iti anak na, nga nabaybayan, han pa'y nga nakakita, kadag iti anak iti Diyos nga agpalpalama. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Apay ngamin, gaputa dagiti anak ti Diyos, kat agtalekda iti Apo, nga isut mangisuplay, isut mangted, kadag iti kasapsapulan tayo, kadag iti panagbiag tayo, isut ti mangted, kadag iti pigsa tayo, isut ti mangted, kadag iti salonat tayo, kakabsat, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga ulitek manen, han tayo agpanakkel, kadag iti pagsapulan tayo, saan tayo agpanakkel, kadag iti kwarta tayo, kadag iti luglugan tayo, kadag iti pagtaingan tayo nga napipintas. Kakabsat, agtalek tayo kani Apo Diyos. Kaya't maadan tayo kuma ijay desire, dayay tarigagay, nga agserbi, kan itad tayo, tibiyag tayo kani Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo. Ikan tayo ka dit importansya na dahito desire, when dayay tarigagay. Kakabsat. Dahito tarigagay, iti panagserbi kani Apo Diyos, kat masapul daytoy. Nga, pilitan tayo, jay rik na tayo. Uray no kumasaan tayo nga kayat. Ta dahito rik na tayo, dahito bagi tayo. No daduma, masadot, handa nga kayat. Kanda dumapay. Ngayon ko na ti Apo, hangkang agsadsadot. Kuna na, pilitan na ka ti Spirit, pilitan na tayo ti Apo. Tapnon aramidan tayo daytoy. Tapnon maaddan tayo iti tarigagay. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kakabsat. So nga, maaddan tayo kuma iti tarigagay iti Apo, nga agserbi, agdayaw, ken kuana, kakabsat. Isu daytoy, masapul nga agsubmit tayo ken ni Apo Dios, no anya ti pagayatan na, ken no anya ti kamali ka, dahita planom kanyak. Han nga dahita ti kartar gagayak. Saan nga husto dahita planom? Haan. Yan kuna tayo kuma, Apo, umanamo nga ken ka. Kayat ko dahita planom, nga panunutem, ken ited mo kanyak, madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, kakabsat, agpanuray tayo laeng, no anyat, yaya plano iti Apo, kada tayo, kat awatan tayo,
Kunana ditoy kabsat, anyaman kunana. Ti usarem. Na trials, iti biyag ko, apo ited mo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Ngam no duma ti tao, no umay dagiti trials, umay dagiti kapadasan, nga masagrap iti tao, nga dumteng kan kuana. Lord, hangko kayat daytoy, apay nga kastoy tiraramidem kanyak. Ngam kakabsat, dagiti plano, dagiti dumteng, akapadasan, kadagiti biyag tayo, at dagiti plano ni Apo Diyos, no apay nga dumteng, dagitoy, akapadasan, kadagiti bibiyag tayo, kakabsat, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Sa balipay kunana ditoy, whatever He wants to point out my sin, and how I can grow in holiness, show me. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, anyaman, tibagan ni Apo Diyos, nga basol tayo, nagkurangan tayo, nagkapuyan tayo, awaten tayo, tapno na iti kastaket, dumakkel tayo, nga nadalos iti sangwanan ni Apo Diyos. Kat kuna tayo kumakan ni Apo Diyos, Apo, awan ka din ti sabali pa, nga ibagam kanyak, awan ka din, Apo, ti sabalin, nga ipakitam kanyak, nga nagkurangak, nagbasulak kan ka, ipakitam pa'y Apo, no adya dahil nagbasulak, no adya dahil nagliwayak, no adya dahil nagkurangak, iparang mo pa'y kanyak, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kakabsat. Isu nga dagitoy, ibagan, itulungan na tayo kuman ni Apo, kas maysa, nga anak kan mamati, kan ni Apo tayo nga Asus, kakabsat, sursuruan tayo ti agtalek kan kuana, sursuruan tayo ti mamati kan kuana, sursuruan tayo ti maadaan tayo ti tarigagay, nga agserbi kan kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Tapno iti kasta, makumpleto ti panagtalek tayo kan ni Apo Diyos, masapul nga agtalek tayo kan kuana, ken no anya dagi pagayatan na kadag ti biag tayo. Ket no anya ti pagayatan ni Apo Diyos kada tayo, if the Lord's will, we will live and do this and or that. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga kastoy kuma, dagi tarigagay tayo kabsat no pagayatam Apo agbiagak ket aramidek daytoy ken dayjay no ipalubos mo madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Kastoy kuma tarigagay tayo. I will marry that person if the Lord's will. No pagayatam Apo. No pagayatam isu ti itad mo kanyak. No saan mo pagayatan hamo ititad kanyak. Kasjay kumat tarigagay tayo. Kuna tayo kuma, I will buy a car if the Lord's will. Gumatangak itilogan ko, no pagayatam Apo. Gumatangak itidaga Apo, no pagayatam. I will buy a house if my wife's will. Dahito ti kamali no daduma. Dahito no daduma ti kamali awanan ti panagtaleken ni Apo Diyos. No pagayatan ni bakit ko Apo, when no pagayatan ni lakay ko Apo, gumatangak iti balay. Awanen, if, punana dito, I will buy a house if my wife will. So nga, nagrigat dagito niya, no daduma nga mapanunot iti tao. Malipatan da ni Apo Diyos. Malipatan da iti Apo. So nga, iti tao no daduma, aglalo ka dagito nga daw, aglalo no ti tao, adot maigdaman na kwarta, napintas ti trabaho na, kanda dumapay, malipatan dan ni Apo Diyos. Anas ika, gumatang tatbalay, anas, kayat mo kastoy, kayat mo daytoy, oh, adaw mi kwarta na ket. Ngem, dagitoy mapukaw madadael da, kakabsat. Umuna amin, Apo, no pagayatam, makagatak kumatilogan ko, makagatak kumatibalay ko, balay mi, no ipalubos mo Apo. Madaydayaw tinapateg nga naganti Diyos, kakabsat. Ni Santiago nagsao, kada tayo may papan, iti panagpakumbaba ken panagturnog. Kayat ko dahito verse 15, ni Santiago nagsao ti kinapakumbaba. Han nga nagpalangguad ti panangibagana, no di ket di no ipalubos ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isa ko na ulitek kadi, kastoy kumaket di ti sawenyo, no ipalubos ni Apo Diyos,
agbiag kaminto kat aramidan minto daytoy wenno dayjay. Kinapakumbaba ken panagtulnog. Daytoy ti leksyon nga adda iti daytoy nga bersikulo kakabsat verse 15 kinapakumbaba ken panagtulnog ken ni Apo Dios. Tano pagayatan ni Apo Dios pagbalegyan na ken ited na daytoy kada tayo madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo kakabsat. Mapantayon dito verse 16. Magita tayo manen ditoy. Ngem natangsit kayo met napasindayag kayo dakes amin ti kastoy a panagpasindayag. Makita tayo ditoy daytoy kinalupoy, kinakapsot, kinarasi iti tao ditoy. Apay nga nalupoy ken nagkapsot iti tao ditoy. Gapo ijay kinapalangguad na, gapo ijay kinatangsit na, gapo ta napasindayag. Daytoy a tao kapsat ngagsasao ditoy verse 16. Isu nga ni Santiago binabalaw na daytoy nga attitude. Binabalaw na daytoy nga kababalin dagiti tattao. Kakabsat. Gaputa dagiti tattao ket napnudan ken panpanunutan dalangenen dagiti self-ambition dan, dagiti bukod dan nga biag. Ambition dan iti panagbiag ay ayaten akakabsat. Ket daytoy nga ambisyon dan ket nga addan kadakwada ket nagpalangguad dan, natangsit dan, napasindayag dan. Ket daytoy nga attitude kakabsat ibagana ditoy nga daytoy nga attitude ket leads us to abuse other. Lead us to abuse others. Daytoy kinapalangguad, daytoy kinatangsit, daytoy kinapasindayag. Ket aduda dagiti kakastoy nga kasasaad iti tao itatta aglalo no nabimaknangen, aglalo no nangatot adaldan, aglalo no adaaminan kadakwada. Ket daytoy ket abuswendan dagiti tattao no daduma. Kapsat kadagiti panagbiagda. Ngem daytoy kumat saan tayo ang masursurong anak ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga ragan ti Apo. Daytoy kumati saan tayo ang masursuro akababalin tilubong tayo idata. Kapsat daytoy akababalin tilubong tayo idata ket nakamamak tabuswenda dagiti tattao nga awan ti mabalbalin na kadagiti panagbiag ket daytoy ket saan nga nasayaat madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga babalawen ni Apo Dios. Isu nga kunana saan kayong agtangtangsit, saan kayong agpaspasindayag. Isu nga kunana di Santiago adat paset na ijay umbuna nga Timoteo adat ti panagkunana ijay nga da kayo ababaknang saan kayo nga agtangtangsit, saan kayo nga agpalpalangguad. Kunana saan yung ayaten ti kinabaknang, saan yung ayaten iti kwarta kunana, ta iso ti ramot iti kinadakes. Isu nga iti daytoy ngal daw ay ayaten nakaabsat iti tao ket ni Apo Dios palpalagipan na tayo. Tapnon iti kasta ket saan tayo nga agtangsit, saan tayo nga agpasindayag. Kadagitoy akasasaad tayo no dikat di maaddan tayo kuma iti kinapakumbaba. Anya ti baga ti sao ni Apo Dios, siya sino man nga ipangato na ti bagina ipababanto ni Apo Dios. Ngem siya sino man nga agpakumbaba iti Dios isuntot mangitan-ok ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Mapantayon dito verse 17. Disobeying God's will. Kunana ditoy Santiago verse 4:17 kunana ngarod agbasol ti tao adi mga ramid tinaimbag. Amuna masapol nga aramiden na. Adu dagiti makaammo no anya ti pagayatan ni Apo Dios, no anya ti dakes, ngem adadamet nga pilyanda ti saan nga agtulnog. Wenno saan amang ikaskaso no anya ti pagayatan ni Apo Dios kadagiti biagda. Adadaket di nga pilyanda dayay basol nga raramidan da kapsat. Isu nga ibagana ti sao ni Apo Dios kada tayo itata iti daytoy nga rabii. Ngarod agbasol ti tao adi mga ramid.
iti naimbag. Isu nga muta, no, nyaman nga aramidan tayo nga naimbag. Aramidan tayo nga naimbag. Kakabsat. Aramidan tayo nga naimbag. Saan tayo nga balbaliwan dahil tayo nga naimbag, nga ibagana, kan isuro, ni Apo Diyos, kadagiti biyag tayo. Saan tayo nga ikan, iti dakes dahito. Saan tayo nga sukatan, iti kinadakes. Saan nga panagaramid, iti kinadakes. Saan nga panagaramid, iti panagbasol. Kakabsat. No diket ibagana ditoy panagaramid iti naimbag iti bagbagana kada tayo itatta iti daytoy nga rabii. Isung ano addamay sa abanag nga ramidan tayo kuma ket dayay kinaimbag dayay kinasaya at kuma. Iti sangwanan ni Apo Dios ken uray pay kadagiti pada tayo nga tattao madaydayaw tinapateg nga nagan ti Dios kakabsat. Ti tao a makaammo tinaimbag ket saan nga ramidan ket basol. Ti tao ang makaamuti na yung bagkat saan nang aramidan kat basol. May kadungat Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Una na dito, may kadungat Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Nang imbag kuma, adida na sursuro ti dalan ti kinalinteg. Ngem talikudan da kalpasan ti panakaisuro kadakwada iti nasantuan abilin anaited kadakwada. Isunga kuna ni Pedro, naimbag kumapay, asanda na sursuro, ti dalan, iti kinalinteg. Ngan tinalikudan da kalpasan, ti panakasursuro da. Isungan no naamuan tayon, iti kinalinteg, naamuan tayon, iti nasayaat. Kakabsat, san tayo kuman daytoy nga talikudan. Hantayon kuman abaybayan. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, kunan ni Pastor Yatay, ni Apo Dios and design na ti tao nga agtuloy hang agatras madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga ni Apo Dios kakabsat kayat na nga datayo kuma no nakasursuro tayon iti nasayaat nasursuro tayon iti kinalinteg saan tayo kuma daytoyan nga talikudan tano talikudan tayo daytoy at addan tumanen nga agbasol tayon iti sangwanan ni Apo Dios. Mangan laket di, no mamindwa, mamintlupayen, ti basol, no umay, amang dadael, kada tayo, kadagiti, panagbiag tayo. Kakabsat. Ti tao amakam mo ti pagayatan ti Dios. Kat saan nga agtulnog, di na ipateg, iti masakbayan na. Ulitek kadi. Ti tao amakam mo ti pagayatan ti Dios. Kat saan nga agtulnog, saan nga agaramid, di na ipateg iti masakbayan na. Di na ipateg iti masakbayan na. So ti tao nga rod, masapul nga aramidan na, jay pagayatan ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Sana kumaaramidan ti kinapalangguad, sana kumaaramidan iti panagpanakkel na, nos, anya isuna, wenno anya dagiti naaramidan na. Ti pagpanakkel na kuma, dagiti sao, ken pagayatan kuma ni Apo Dios, isuti adda ken kuana. Kinapudno na ti pagayatan ni Apo Dios. Ket saan nga pa nagpili? Ulitek kadi, ti kinapudno na ti pagayatan ni Apo Dios kakabsat. Ket saan nga pa nagpili? No dikat obligasyon daytoy. No dikat pagrebengan nga tungpalen no anya dayjay pagayatan ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ado dagiti tao nga kamaliti kaman panunutan da tadida kayat apag sanda kayat dayjay pagayatan ni Apo Dios. Gapot ay ibagana ibaga dagiti tao mangted kanot pangdadagsen ni Apo Dios kada tayo no aramiden tayo jay pagayatan ni Apo Dios. May sakanot nga banag amang parigat kada tayo no agtulnog ken aramidan tayo dayjay pagayatan ni Apo Dios. Anya lagad din dagitoy apan panunot iti tao aya asan ang makaawat ken ni Apo Dios kabsat. Isu nga kamali dagitoy apan panunutan da no pagayat ang mga ramid kadagiti pagayatan ni Apo Dios parang parigat ni Apo Dios inton agaramid tayo iti pagayatan na haan no diket mangpaimbag kada tayo inton aramidan tayo dagitoy madaydayaw iti Apo. Isu nga ti tao ang makammo iti pagayatan ni Apo Dios.
agbalin to a bendisyon ken kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ije Juan Kapitulo 4, versikulo 34, kunana, titiraon ko, iso ti panang tungpal, ti pagayatan ti Diyos. Dahito'y kumati, imula tayo, kadagiti puso tayo, imula tayo, ti panpanunot tayo, kakabsat. Titaraon ko, isot panang tungpal ko, iti pagayatan, iti Diyos. Titaraon ko, isot panang tungpal ko, iti pagayatan, tinangibaon kanyak, ken panangilapas ko, ti panangaramid na, ipaaramid na, kinunan ni Jesus kadakwada. Ulitek kadi, Juan Kapitulo 4, versikulo 34. Titaraon ko, isut panang tungpal ko, iti pagayatan, tinangibaon kanyak. Ken panangilepas ko, ti paaramid na, kinunan ni Jesus kadakwada. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Daytoy kuma, iti taraon tayo, ket inton aramidan tayo, daytoy kapsat. Nga sa una, kada tayo, papigsahin na tayo ni Apo Diyos. Patibkaran na tayo ni Apo Diyos. Apay ngamin, gaputa, aramidan tayo, dayay pagayatan na, ken ilipas tayo, dayay ipaaramid na kada tayo. Iso nga iti dayto yung arabi. Ilipas tayo, iti ipaaramid ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Ulitek kadi, ilipas tayo, iti ipaaramid ni Apo Diyos kada tayo. Anyat ilipas tayo, dahil ti pamati tayo, dahil ti panagserbi tayo. Kakabsat, aging gana nga umay. Iti panakaipangato, ti iglesia, panakaipangato, dahil ti mamati. Masapul nga, ilipas tayo, dahitoy. Nagserbi tayo kani Apo Diyos. Ti panangaramid tayo, ti pagayatan iti Diyos, kat isot panang-exercise tayo. Ti panangaramid, ti pagayatan ti Diyos, kat isut panang-exercise tayo, panangsanay tayo, ti pagayatan ni Apo Diyos, kat may sa apanang surot, ti pagayatan ni Apo Diyos, kat may sa apanang surot, daytoy kakabsat. So, ti pagayatan ni Apo Diyos, the will of God is a living relationship between God and the believers. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. The will of God is a living relationship between God and the believers. Isu nga, sursuruan tayo daytoy. Nga relasyon tayo kani Apo Diyos. Inton, aramiden tayo, ti pagayatan ni Apo Diyos, agbiag tayo. Gaputan, nasayaat, daya relasyon tayo kani Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo. Ti pagayatan ti Diyos kat saan anarigat nga ramiden. Tamasapul laeng iti panagtulnog. Masapul nga paneknek tayo, ti panagtulnog tayo, kadag ti pagayatan ni Apo Diyos, kadag ti biyag tayo kabsat. Roma Kapitulo 12, versikulo 2, kunana, sa inyo atultuladen, dagiti ugalid iti dayti alubong, ngem palubusan nyo, abaliwan na kayo ti Diyos, kat pabaruen nyo, naan-anay ti panunot nyo. Ket maamuan yun to ti pagayatan ti Diyos. No anya tinaimbag, makayayo ken kuana, ken awan iti pagkurangan na. Isu nga, bayan tayo nga palubusan tayo ni Apo Diyos, nga mangbalbaliw kada tayo, mangpabaro kada tayo kabsat. Gaputa nga, agtulnog tayo, ken aramidan tayo ti pagayatan ni Apo Diyos kada ti biag tayo. Isu nga, the more we obey, nalaklakamet ama paneknekan tayo, no anya ti kayat nga ramidan ni Apo Diyos kada tayo. Iti at adu ang panagtulnog tayo, nalaklakamet ama paneknekan tayo, makita tayo, no anya ti pagayatan ni Apo Diyos kada ti biag tayo. Ngem no saan tayo agtulnog kan kuana, han tayo nga makita, saan tayo paneknekan, no anya ti kayat ni Apo Diyos kada ti biag tayo. Masapul nga umunang agtulnog tayo ni Abraham, kabsat, imuna nga nagtulnog ka ni Apo Diyos, kat kalpasan ti panagtulnog na, nakita na ti milagro nga inkari ni Apo Diyos kan kuana, madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga masapul nga yad, addo tayo pa iti panagtulnog, ka ni Apo Diyos, kakabsat, no anya, dayay kayat na, kadag iti biyag tayo, agtulnog tayo nga dagdagos, haan tayo nga agreklamo kan kuana,
Hantay nga ibagbaga Apo, han nga husto dayta planom, han nga pag-iso dayta planom kanyak, han kuma, ngam kuna tayo kuma, Apo no anya ti planom kanyak, agtulnugak ken ka, ket agtulnog tayo ken ni Apo Dios, makita tayon to, mapaneknekan tayon to. Ti milagro nga ramidan ni Apo Dios kada tayo. Apay ngamin, gaputa imuna nga nagtulnog ka ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ti sekreto ti ragsak iti biag. Ket isut mga ramid daya pagrebengan tayo ngagtulnog ken ni Apo Dios. Mga ramid iya pagayatan ni Apo Dios kakabsat. Isu nga oray no awan kwarta, oray no maririribukan tayo, adala tarag ti puso tayo. Apay ngamin adda ni Apo Dios nga mangmangted iti rag-o iti puso tayo gapu iya panagtulnog tayo ken kuana. Madaydayaw tinapateg ganagan ni Apo Dios. No ayatan tayo ti Dios, kay ayo tayo met iti agserbi ken agdaydayaw iti Apo. Ulitek kadi kakabsat. No ayatan tayo ni Apo Dios, kay ayo tayo, ragragsaken tayo ti agserbi ken kuana, agdaydayaw ken kuana, madaydayaw iti Apo. Isu ano daduma, uray makatkaturog tayo pain, no daduma iti parbangon iti Sabado ngem, gaputa ayatan tayo ni Apo Dios. Gaputa kung kuna tayo met ngamin, Apo, ayayatan ka. No kumahan tayo ibagbaga nga, hantayo nga ayatan ni Apo Dios, akit pasadutan na tayo Ngem gaputa kuna tayo, ayayatan ka Apo. Ngem gaputa ay ibagbaga tayo nga ayayatan tayo ni Apo Dios. Paribdamen na tayo ni Apo Dios. Ringan na tayo ni Apo Dios. Pilitan na ka. Dahil na tayo. Tumapay. Sa balipay, makita tayo ti sungbat dagiti kararag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ad-adu nga panagkararag, ad-adu met nga itad ni Apo Dios dagiti sungbat dagiti kararag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Saan nga kaputasan nga nasungbatan nen ti kararag to idatan agsardeng tayon. Ngem kuna ni Apo Dios, anak ko agtuloy kapay. Iyad adumpay ti agkararag. Agan anos kang agkararag. Adasungbat dahi kararag mo. Kitkitaan lang ni Apo Dios nakasanot panagan-anos tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Sa balipay kunana panangnamnama iti gunguna. Kakabsat adati gunguna tayo. Han nga mapukaw daya gunguna tayo. Nga sagsaganan ni Apo Dios kada tayo. Nulakat di agtalinaed tayo. Agtultuloy tayo. Aging gana nga umay ni Apo, ti Apo. Awan sa bali ang makaalat ti gungunak. Hanga maala ni Sister Tessie, da gungunak.
Han kumaala dayjay gongona ni Sister Vilma. Han kumaala day gongona ni Sister Diana. Gungunayo latta, gungunak met latta. Ti maawat kunto kani Apo Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. So kunan di Apo Dios, anak ko, pagtuloy ka. Oren marigrigatan kan nga mapan ije Charles, oren mapuypuyatan kan nga mapan ije Charles. Agdayaw ka latta kanyak, agserbi ka latta kanyak. Addat iti kunto agunguna. Gantimpala. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo reward nga itedto ni Apo Dios kada tayo pakabsat isu nga iti dayto nga rabi anya ti planwen tayo anya dagiti planwen tayo anya ti pilyan tayo datta agtulnog tayo wenno saan tayo agtulnog no saan tayo agtulnog no saan tayo agtultuloy mapukaw ti gunguna tayo ngam agtultuloy tayo saan nga mapukaw dayagor uray nga itadto ni Apo Dios kada tayo. Daya crown of life. Crown of righteousness. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Kakabsat. So iti dahito yung arabi, tulungan na tayo kuman ni Apo Dios nga agbalin nga matalet. Tulungan na tayo kuman ni Apo Dios nga agbalin nga agtalinaed kan kuana. Ti kararag tayo kuma iti dahito yung arabi, Apo, may anak man kadi, palubusan man kadi Apo tiriknak, ngagtalinaed kan ka. Palubusan man kadi dati riknak itata. Ngamun unag pa, dayay, panakipellowship ko kan ka, panakikadwak kan ka. Hallelujah. So, di dahito yung arabi, kitain tayo ti masakbayan tayo. Ti biyag itata, biyag nagpukaw, biyag na madadael. Adan to ti biyag ngagnanayon nga itad ni Apo Dios. Ni Apo Jesus kunana saan ko magpulkok dagiti puso yo, mamati kayo ti Dios, mamati kayo met kanya. Ijay balay ni amak addado apagyanan. Agur orayan dayjay mansyon na isaganan dayjay nga lugar nagpay kada tayo kakabsa so nga planwen tayo kuma daytoy apapanan planwen tayo kuma nga daytoy tipagyanan tayo to madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo dawatek ka di nga makipagtakdar kayo kanya katagkararag tayo idaton tayo man nga nananay dagiti magbagi tayo kani Apo Dios idatta iti daytoy nga rabii kakabsat. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Apo, iti daytoy nga rabii. Nalpasen dagiti saom. Ngayon palasat mo, iti adipan mo. Saan ko nga mo, Apo, no kasanot pan nakaawat, dagito yung kakapsat, oray pa'y kadagitag dengdeng ngay. Ngayon, Apo, mamatiak, iti dayto yung rabi, at dati sa nga imbatim, kadagiti panonot, imbatim, kadagiti puso, dagito yung kakapsat, ken oray pa'y dagiti nagdag, kada kami, iti dayto yung rabi, Lord. Pagbalinamad kadi o Diyos, nga napatag dagdi sa nga kayat mo, Lord, nga impakaawat, inisag tunggalbay sa kada kami. Ilata. No anyaman dagijay, Apo, nga imbatim nga sa kadagdi puso da, itata nga rabi. Padasim man kadi Apo, nga pagtali na eden, da ita nga sa kadagdi puso da. Padasim mamat Apo Diyos, ilata, gadagiti biyag mi, Lord, agbalid kami, nga mga ramid kadagiti pagayatam, kadagiti pagayatam, Lord, may sada nga mangpasaya at mangpaimbag kada kami. Tulungan na kami agtulnog, kadagiti saom, Lord,
Ikatem kadi kada kami, dagiti reklamo, panagtanabutob. Gamisaad mo, kadagiti puso mi, ti panagtulnog. Amami ka na santuan. Kat makita minto ti dakkel nga ramidem. Kadagiti panagtulnog mi, Apo Diyos, kas iti inaramid mo, idi ka ni Abraham. Nakita na ti sungbat, dagiti panagtulnog na ken ka, Apo Diyos. Saan mo nga binaybayan, no di ka tinulungam. Kasta kadimat ti aramidem kada kami ti daytoy garabi. Si papakumbaba kami, Apo. Dawaten mi nga pakawanan na kami, dalusam dagiti biyag mi at the Lord. No agnya na dagi nakitam nga nagkurangan mi, nagbasulan mi, ang aming nasantuan. Lord, nagbalin kami man nga natangsit, nagbalin kami man nga nagpalangguad, nagbalin kami man nga nagparayag, kadag tinaglabas kanal daw, pakawanan na kami kadi Apo Diyos. Ikatem kadi dagitoy, akababalin kadagiti puso mi, biyag mi amaming nailangitan. Kat isaad mo kada kami ti panagtulnog, kinapakumbaba, amaming nasantuan. Kat makita minto, O Diyos, dagiti pananggungunam kada kami, Apo. Makitam to makita minto ti dakkel garabidem kadag ti biyag mi, Apo Diyos. Isumay ti daytoy garabi. Lord, isaad mo kadag ti puso mi. Iti panagayat mi, ti panagserbi mi kan ka, panagayat mi, ti panagkarkararag, panagayat mi, ti panangidaydayaw mi kan ka, panagayat mi, ti panagserbi kan ka, Apo Diyos. Madaydayaw ta na patingganagan mo, Lord. Madaydayaw ta na patingganagan mo. Sapay ka di, Apo Diyos. Nga si kati tumulong ka na kami. Bandisyonan dagito kakapsat, Lord. Si kati at mangidaran ka dakwada, si kati mangtulong ka dakwada. Madaydayaw dahi ta na patingganagan mo, O Diyos. Madaydayaw dahi ta na patingganagan mo. Apo, ikan na kami man kaditi panagplano mi, kadang ti masakbayan mi, Apo, a panagbiag. Panagbiag nga na espirituan, Apo Diyos. Taday ti panagbiag nga na espirituan, no daduma, Apo Diyos, malipatan mi. Gapo kadang ti material. Nga banbanag, Apo. Iti dahi ti gabiag. Imbagamat kada kami, Apo Diyos, ganton matay kami. San minto nga maitugot, san minto nga maala, dagiti ururnungan mi, iti dahil nga biyag, Lord. San minto maitugot, dagitoy, ang ginamaknang. San minto maitugot, dagiti kwartang nga maururnong, mi o Diyos. Lord, iti dahil ito'y magkadi kami, pakawanan na kami. No na dumamalipatan mi, na biyag nga na espirituan, amasapol ko mga isot ipang pangro nami. Gapot ako nam kaday di sa po Diyos nga umunapay, nga birukan yun ti pagarya. Unang dumapo, malipatan mi na gito. Sa balit ipang pangro nami, sa balit ayatan mi, sa balit iturugan mi, pakawanan na kami, Apo, pakawanan na kami. Pakawanan na kami, Apo. Kat itatangarabi, kayat minti papabaro, kayat minti mabaliwan, Apo. Kayat min. Palubusan na ka na, Apo Diyos, ngayon mang pabaron. Kadagpiyag mi, sikan, Apo, di mang pabaron ka na kami. Awanan ti maaramidan mi, no di ti panagtulnog mi, no di ti panangaramid mi, ti pakayatama po. Tapdon mapaniknikan mi. Nagti aramidem, ken planum ka nagtipiyag mi, O Diyos. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Madaydayaw ka. Iso nga, Apo,
tultuloy mo, ti agsaw kada kami. Uray pa'y kadagiti kadami, kadagiti pagtaingan mi. Uray pa'y numatmaturog kami, Apo, agsaw ka kada kami. Babain kadagiti tagtagainat, Lord. Tulugan na kami, Apo. Tulugan na kami. Hallelujah. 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 Lord, makita mi dagiti kinasiyasino mi tattagarabi, Apo. Makita mi ti kinasiyasino mi tattagarabi, Apo. Tasika ti sarming mi, Apo, nga mangibagano anya kami tatta. Sika ti pagsarmingan mi tatta, po Diyos tapnon ibagam, no anya dagiti adda kada kami tattagarabi, Apo. Oh my God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Nagyaman kami ti sa umap. Nagyaman kami ti sa nga mangisur-suro ka na kami. Nga nagtipagsayaatan mi, Apo. Nagyaman kami ka na ti sa nga mangikurik ka na kami, Apo. Lord, palubusan na kan. Saanin nga na kami na po. Sikan, tiyag biyagad ka nagtibiyag mi na po. Sikan, tiyadan ka nagtibiyag mi at tangarabiya po. Ito nubigat, ito maminsanal daw. Ito tawan nga umahay. Agigana nga umay ka, Apo. Agururay kabinkan ka. Oh God. Oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, agyaman kami launa. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Oh God. Oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kuka mapo ti sa amin na dayaw, kuka mapo ti sa amin nga kinaimbag, itat tangarabi, awatem dagiti panagyaman mi, awatem dagiti yaman ang idayaw mi kanka. Tas kaapo ti sa amin amay tanok ken maidayaw itangarabi, itinaga na Jesus nga po mi. Amen. Praise God, hallelujah. Oh God, hallelujah, Lord. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, Lord.